He, what? Kammon itæ? Hooid khon. Ngam toh ka tre wa kha yong me. Bei, I know. This is a joke, right? Bei, ym ngait me da khon. Kylli u pa me. Ya tæ ka bei. Ya tæ ka bei yo. Ya tæ u pa. Ya tæ ki tre wa kha ki yong nga. You broke my heart. Be strong, be strong, be strong, be strong. Nga emlang wa me. Khon. Ka bei mi, ka tre wa kha ya mi. Ym em tip chi. Hynrei ya mi khon. Da murder u toh u khon yong ka Rose. No, bei. That is impossible. That is impossible. You are my mom and my dad. No. I leh sang man bru ka lady kamni. Ym tip sap de kammon leh katu. Dai tu u coffee lam chem u. Ta, tang du ban chwa u tæ. Sa tæ ran hi sñiaw ka mana. Yoh luti ya mana pau chu yung. Da khana hi ki bei yo. Da phone hi ki nga, neibhah u lai thoh ba ya u leh. Ym yoh por o. Tæ, hap ki bei yo i kam yong nga leh. Ki jingduwai yo duwai yo. Da wan yo cha yung. Da tip i u jingskhiat, ym em ya thoh, ym em ya bia cha wi. Nga dang ar ka tien ba ya thoh ya bia ya maya cha wi. Nga dang yang ba ya u. Chirukom tæ kwah sang ka ka lady u lai tim hynrei u krum ka u tim. Man u tim ka ka pli dang bha, dang bha u duwai ya neibynta yong ka. Khnang yow ye ka pli u kylla u mut. Lait ka pli u man bru kamni, lait ka pynjot pyntakha ya kiwi tuwan. Ka u pynjot, ka u pyntakha ko ya nga. Kthang skhet do nora leh ka kamni. Ta khon to ham yam de. De chim ka phone. Yow phone ka ka pli ka pyrsa chini. Yow wan ko, do do ben hi mi wan cha yung. De. Do do da khana ya i mi, da wan li thoh i mi, hynrei ym chem i mi de. Ynda wa ben mi wan de, yow khana i mi. Tæ sñiaw kmen o. Tang wan do myntu, ham jooh ap de i ka ktien ka pynchoi ka bru. Ka bru de, tang wan yoh ka pynsih de, da pynchoi ko. Anut bichni ko, da pynchoi ko. Tæ mau ap i ka tæ. Sñiaw mi khon. Nga, bei, chem ya ka lady. Khon, ym hap man bru kamtæ. Man ko sñiawthooh. Dam kwah ya choh ya fight ya tim ya mai kiwi. E kiwi klam beiñ ki, mi leh yong mi, tæ rani. Wa pynsuk ya mi mi tæ. Na dang de tim ya mai ya niam iwa ki. Ym yoh jingsuk mi khon, nga ya nga. Pynjynjar ka nga, pynbun pyrkhat ka nga, stia, stia. Sñiaw ka nga na ya ba ya. Ma dim pyrkhat ka nga phi bei. Na lai na ya ba ya. Tang pyrkhat na nga da ya ba, yu pa ka nga ba ya ne. Katwa kha phi do nga u khon phi. Ma di em phi yu kynthai, em phi yu tynrang o. Khon ai phi bei, mi yu di phi nga kani. Kan mem bynno da phi. Jingleh ka tu lady. Bynno sap. Ta standby klam de tæ de em de ka phone. Yow phone i ka tæ tæ rani de. Yow wan ka chini. Neibhah la la de i leh. Ym tip i wan em ko, neibhah ka chibet chitu, chibet chitu, chibet chitu. Wa em ko. Ho, bru leh. Manda ong wan leh, ym jooh wan de por. De yang bei dang de i bei u yang slem slem. Yow kynching sang, yow salia sang, yow toroi sang. Wei yow jynjar sang. Hey, I'm sorry, I'm a little late. Ym phær ita. Nga pathan ong nga jan wan de phi nyan biang nang biang phi wan. Lei lem ai bei ka jil, pha phi nga. Chika tu wan khroh wan ka jor phi. Tæ, tu chem tu nor kpoh phi nen, tæ pha phi tæ phi u lai chem nga chini. Nga bun kam o, tæ phi ka u kla u mut tæ nga bun ki kam le o. Bha mem tu man bru ka tu tæ. Kthang hi mynsien na u pait ya i jingim yong ka khon, hynrei leh ka man. Yow discuss wa phi leh, ym jooh bien phi ya nga, yow discuss kamtæ kamtæ u leh ne tæ. Em lad em ti de ya nga ka khon, em bien ka u leh ka yow ong tæ, nga sñiaw tæ kut ki lad luti man tæ semen semen no. Em u phah wan em heini. Yow ya parom ya kitæ ki lad ki luti. Ki lad ki luti ki yong nga, ki yong me, ki yong ka khon da kut. Tang wi ya kwah khana i me. Ha me da kylla ngut me da suk me nang kani. Tang me kynmoo hi me u pynjot me ki bru heipor dang khyllood me katu. Yow tip me da khai ka nong kylliang ko leh me, da hiar ka ka khon. Yow tip me yow jia ka khon kani chah pynjot ko. U bru maya ko, u tæ da yoh lok chawi, mynta da pynjot ka katæ. Khana i me manda jot ini mynsien i dohnud yong i. U khana i me katæ da jot lut hi waroh i jait. Khana i me. Wat de kitu ki chah rep leh dang jot. De kiwa pang dohnud ki pang mynsien u khana i me. Tæ ka man de u leh o, ta i u duwai ni bynta yong ka. Thik, yow salia sang me, yow taroi sang me. Kam ya me nong, toh bok bla chapoh dujok. Man toh lad pho. Hai hai ka. Ka bei ka leh ka jooh, ka khon ka leh ka jooh, man da chem ya nga. Klam de ya nga hak hak iwa hak hak i man. Puk puk thek thek leh klam ya nga. Tip de wan ta de ki ktien ka thylliej leh. Kheiñkor de ya nga. Ki wi tæ wan kheiñkor ya nga, ki u yow beiñ ya nga. A Blai Kynrad. Sñiaw bynnud ka khon wa chah pynpiah u dohnud ko. To sa Blai Kynrad i bru i ka du wa maya hok i ka map i ki pap ki yong nga. Ngam jooh tip wan biai wan wan wa leh. Ni i ki bei ki pa ki khon pia hiar ki. Ki khon them sien yong i ki doh ki snam yong i em pia. Wa da ki payu ki para i leh pia bon sien mem hiar ki pia ki khon yong i hiar ki. Ni kthang sang sien u tip u jia ki khon ngam tæ. Din ko bot nga, ka sñiawthooh ya ka, mem se yoh ka pyntæ mynsien, ka ru yoh. Bien pynbei pynkhon bien a ka. Wal da suk ka le, jingjar ya, da jia ya ka khon. Kamtæ, da man ya ka khon kamtæ. Kane da sini Blai Kynrad. Wa jrong wa tbian. Ma ni nga se. Ham da jingjar ya ka khon, please. Ano bri kha ka bei ya nga sa chisien de. Ym leh ki ri ya i maya. Khnang u ki wi tu wan de, leh ki khon u leh ki. Hante yoh ka ni tim ka jhar lai klam ka jhar le pyn ap sñiaw tu ksuj. Te wan de u pynkylla da de u leh. Ki ri ka khon ki pap ki yong o. Jingsakhiat nai tæ, ya nga la leh beiñ u toh pong kit ka khon ki. Tangwa maya wan ka khon, itæ sa kit ka khon ki pap o. Madi wa dam ka khon maya nai tæ kit ka khon ki pap yong o. Phach ni jingjar yong o. Yow chem ki, yow chem ki. Itæ jingpang jingchitom ma pa dohnud yong nga. Itæ jingpang jingchitom ma pa khleh pa jabieng yong nga. Nuni bynta maya pia ka di ka ni be ka thang o. Blai Kynrad. Nood ya ki pyrchang ini maya. Ka dini, ka dini be pia ka thang ki. Sñiaw, sñiaw la kam toh ri ka bru mana. Kat ka dei tæ ka jut lem ya ba dei yap. Kat tæ ka jut dohnud o. Chi katu duwai o, mem kwah u yap. Chi katu duwai o, kwah u im tymmen, kwah u im chadeh. Katæ na wan. Duwai Blai, im Blai Kynrad ni jingim yong nga. Im mynta yong nga u im, im jingjar o. Im pyntæ mynsien o. I jai jur lempang o, ka duem lempang o. Jingpyrmut, jingpyrkhat o sa yow bait. Di be yow di yap o. Pynyap i ready tem noro. Mem bin mi de mi ya Blai Kynrad u chi. Ye, ye ma. Ong o wa pha ma trom nga thoh i thaw sah i thaw chong yong ka kong Rose wa u mi Punjab. Tæ sñiaw pha khana nga i wan sah ki. Neibhah phone ki ki tæ phone le ka phone yong ki switch off bait. Tæ lai ki situ ju sah ki le tæ em ki. Tæ bai pha tip dari sñiaw pha khana. Tæ le dam phi kuli na katu ka beng mi Punjab, katu na u tip. Katu tæ wan u tip, katu tæ bin bang ko khana jingskhiat. Katu tæ wan lut bichni ka le ting ka ya mi yarap ya ki tæ. Da yi hi ka nong. Da dam hi ka nong khana. Ni nga tæ i exact location da ni tæ thaw hi wat wa sah ki tæ tip wa thang wa sñiaw kat i kam, kat i khana kat i ka beng mi Punjab i nga nai tæ. Ong ko mem de ki katu chini da kat wan da bun sngi hi mem de sah ki chini. Wa mem de wa yoh ki le tæ wat da ka, oh, ka Mercy jan, katu ka Mercy rap i chok ha ka wa katu ka Rose. Tæ lai li khana, ma lai li kali na ka nong. Ya da phi nong nga mo kumok de pong ka tæ le. Da slem em de sah ka chini tæ. Yoh kram sang ki kya ka de tæ. Wa sñiaw ong kiwa u khon yong ka tu u wiar. Ko khon yong tu u wiar tæ chem ki u. Oh my goodness. That is impossible. Kat kitu ki por ki sngi ku da lai ku da slem pha ka mon itæ, dang itæ, kan chupa info, kan chupa torma. You would tell me where I want to tell mo. Even me also, I want to know. To, neibynta yong nga hi wet, to wiar tu khana. Neibynta yong nga hi cha dat pli. Kam tæ mo, bynta yong pha mo. Ho, nga i so i uste. Dep ni tahan pia dat. Dat u pau u. Dat u mi Punjab u da tæ yut u. Han pia dang chem ki u, ni nga sñiaw la kam ka tiap bru bai mana pia. Mana tip kam tæ dang im han pia tæ. Ni sñiaw he mesti na chuit na bai. Oh, pia kam tæ ha se. Ha, hei wani thaw, hei wi wa chem o. To sñiaw pha khana nga. Please, I really, really want to know. Tæ kiwa chem o tæ ong ki nga ham khana bru. Tæ. Ham khana bru? Me tæ tæ kita tæ to ki os mi tæ la ong ki ham khana bru ne. Please, yang masang. Che ong ki boy la da khana bru phi tæ daw tip ko tu ko beng mi Punjab ito. Chon ko mo kam ko tæ ko bun pisa. I pynyut jngai ki u pathan. Kaman itæ. Nga pathan ong ma de wa bien u khana ya nga tæ. Yow khana ya ka bei u mi Punjab ne. U wan diang ka itæ. Itæ se daw tom em ko u khana ya pha. Hei, ham ko nam bure khana ba ya nga, please.